Госпожа Иосифа, в наше время медицина очень развита. А почему же дети stradают от аутизма? Tərcümə edin, tərcümə edin. Bizim dövrümüzdə autizmlə bağlı belə deyim də mərkəzlər inkişaf edibdi, amma yenə də bu ilə bağlı problemlər var bəli. Tibb inkişaf edib tamaşaçılarımız. Amma tibbin inkişafına baxmayaraq biz yenə də autizmlə mübarizə aparırıq. Niyə görəsən? Смотрите, вопрос как бы очень непростой. Да. Sual elə də asan deyil bu sual. Возьмите микрофон, пожалуйста. Вопрос очень непростой, и возможно, что, скажем так, хотя бы частично причина это именно то, что медицина настолько развита. Вот я пример вам приведу. Очень много к нам попадает детей, родителей, чьи мамы, например, имели проблемы. То есть, скажем, мама, которая имела там 3 выкидыша, потом с помощью лекарств таки смогла забеременеть и выносить ребенка, но ребенок, тем не менее, рождается как бы неполноценным. То есть, если бы не медицина, то этот ребенок просто бы не родился. То есть, это как пример. Əslində Yusif xanım deyir ki, elə tibbin inkişafı daha çox zərər gətirir insanlara. Bir valideyn müraciət etmiş, uşaq dünyaya gətirmiş, ondan öncə 3 övladını itirmiş. Bəli. Медицина это, конечно, не тот фактор, который нужно прям обвинять во всем аутизме. Есть, конечно, куча других факторов. И, в общем... Buna sırf tibbi cəhətdən baxmayaq. Çünki autizm sindromunun başqa bir təsirləri də biruzə verilir. Yəni tibbi günahlandırmayaq ki, sırf tibblə əlaqəli deyil, bəli. Да, все факторы, во-первых, неизвестны, но как бы чем больше исследований, тем больше обнаруживают факторов. Nə qədər ki çox müşahidələr aparılırsa, o qədər də çox faktorlar üzə çıxır. Bax, qəribəlik də burdadır da, ona görə tapa bilmirlər çarəsini. Bəli. Вот по моим наблюдениям, мне кажется, что очень сильно можно обвинить, скажем, образ жизни вот того поколения, которое сейчас rождает детей. Mənim öz təcrübəmə görə düşünürəm ki, insanların həyat tərzi autizm faktorlu uşaqların doğulmasına daha çox təkan verir. Müasir dövrdə insanların həyat tərzi. Bəli. То есть, посмотрите, скажем, средняя девушка, как она живет, да? Она кушает всякий джанк-фуд, она кушает кучу сладкого, она мало двигается, сидит в телефоне, да, там где-то там, в общем. Короче, потом она выходит замуж, да, беременеет. И что у нее начинается в первую очередь? Начинается гипоксия плода, да? Почему? Yosifə xanım deməli bunun hamısını əlaqələndirir insanın qidası ilə bağlı. Daha çox da gənc insanlarımız düzgün qidalanmamağın nəticəsində belə bir faktorların üzə çıxmağını daha çox Yosifə xanım cavablandırsın. Давайте сделаем небольшой порядок. Потому что, как правильно Ханум заметила, аутизм это не заболевание, это синдром, да? Что такое синдром? Autizm xəstəlik deyil, bu bir sindrom. Что такое синдром? Синдром это некий набор определенных симптомов. То есть, понимаете, собрались там врачи со всего мира. Симптомlar birliğidir, autizm. И говорят, вот давайте, вот есть очень много детей, у которых есть такой симптом и такой симптом. Там, по-моему, на первом этапе они выделили 7 симптомов и сказали, вот давайте мы это объединим и skажем, что это аутизm. Dünyanın bir çox həkimləri yığılıblar, uşaqlardakı simptomları birləşdiriblər bir yerə. İlkin olaraq 7 simptom seçiblər autizm üçün. Вот, по-моему, очевидно, да, в чем недостаток такого подхода. Потому что один и тот же симптом может иметь совершенно разные причины. И, скажем так, başqa səbəblərdən yarana bilər, məsələ burasındadır ki. И если вы возьмете 2 детей с одинаковыми симптомами, вы увидите, что они совершенно разные. Əgər iki uşağı eyni simptomla götürsəz, görəcəksiniz ki, uşaqlar fərqlidir bir-birindən. Да, и они разные будут и по проявлениям, при том, что симптомы будут как бы вот эти симптомы будут одинаковые, но будут еще дополнительные симптомы. Əlavə simptomlar da ola bilər autizmli uşaqda. И будут разные причины у этих симптомов. Səbəblər də fərqli ola bilər. Понимаете, поэтому как бы сказать вот за всех детей сразу это просто нельзя. Yəni bütün uşaqlara şamil etmək olmur da simptomların hamısı fərdi qaydada yanaşmaq lazımdır. Потому что, скажем, ребенок без глазного контакта, да? Что это означает? Təması olmayan uşaqlardır, bəli. Да. У этого ребенка может быть сохранный интеллект, и тогда он думает там каким-то одним образом.
А у такого же ребенка может быть несохранный интеллект, и тогда он, мягко скажем, вообще не думает.